Enrique is a poet and is about to publish his first book. He's walking around the beach of Mazagón in Huelva, sharing his poems with bathers, reciting them. Celebro que estoy vivo, solo quiero dejar constancia de este suceso incontestable y me despido pronto, no pretendo que nadie invoque insulto, herida, llanto. Uno no piensa que la gente venga a la playa con el interés de que le lean un poema y seguramente no venga con ese interés, pero ya que está aquí y se lo encuentra. Maybe this will arouse their interest for poetry. That's the goal of this initiative promoted by this man, who has opened this store in the beach of Mazagón, one of the tourist attractions of Huelva. During the rest of the year, his bookshop is inland, in Moguer, but in summer, sales descend. La principal causa que vimos para montar la librería aquí, es decir, mucha de la gente del pueblo se desplazaba aquí y no encontraba un lugar donde comprar libros. And he offers it this summer, because Manuel thinks that a bookshop must be more than a bookstore. That's why he organizes book presentations, events, promoting reading among tourists. And with the help of poets, he takes verses to the beach shore. Los poetas tienen que también que salir de su hábitat, ¿no? Que es el estudio y tomar el sol, también pienso, ¿no? que creo que es importante. El poeta no se debe olvidar nunca que se debe a una tradición de oral milenaria, sin la cual la poesía nunca hubiera sido lo que hoy es. This is his tribute to tradition, making his poems known this way. Probablemente, mar, no me recuerdas. Tú te mantienes fiel, ensimismado, y en el interminable regreso de tus olas se acaba diluyendo cada huella de cada atardecer y no te